Unnuk qanoq atorpisiuk? Tassa maani issiarujoorpugut, massakkut inukilliartorpoq, kisianni inunnik ulikkaarpoq unnuk naallugu. Nuanneqaaq qinersisartut aammalu ilaasortagut arlariippassuit maaniikkami nuannisaqaagut. Malinnaarujoorpugut aamma KNR-ikkut unnuk naallugu. Aap, atuutit takutaariartigit inuit maani ataatsimoortut. Aap, maanngaanniit tassa qujavugut, nuannattorujussuupput naak ikiliartuaaraluarlutik. Qujanartoq. Uagut Malu Pedersen qutsavigaarput, Demokraatit nuannappasittorujussuupput. Massakkullu Qaasuitsup Avannaani Ilulissanut kisitsisit piareersimalerput, takulaariartigit. Tassa Siumut qinerneqarnerpaalluni 578-inik qinerneqarpoq, 35,2 procentinik ikileriarsimallutik. Atassut 505-inik qinerneqarsimavoq, 19 procentimik siuariarsimalluni. Inuit Ataqatigiit 357-inik qinerneqarpoq. Qinersisinnaasut 60 procentii taasiartorsimapput. Tassa 1999 qinersiartorsimapput qinersisinnaasunit. Kisitsisit ukua qanoq oqaluttuarpat? Atassut siuariaatsit 19 procent pissarsiarisimallugu, taava aamma IA kinguarilaarpoq. Demokraatit siuariarput 5,6 procentimik. Taava aamma Partii Naleraq siuariangaatsiartutut taaneqarsinnaavoq, kisianni tassaniipput immaqa kattusseqatigiinninngaanniit nuuttut. Pissanganaq. Oqaatigineqarsinnaavoq uku kisitsisit Siumukkut Atassutillu taasinerit taakkunaninngaanneersut qanillattorput imminnut. Atassullu Siumullu imminut qanipput. Ja. Takusinnaavoq unammipput, inuttaa takoriarutsigit. Tassa Aqqalu Clausen Jeremiassen qinerneqarnerpaasimavoq 492-inik. Inuit Ataqatigiinneersorlu Bent B. Christiansen 182-inik. Ilulissani. Ilulissani, ja. Lina Ravn Davidsen 177. Aqqalu Jeremiassen taaguunneqangaatsiarsimavoq. Taanna tupaallannarunarpoq. Qineqqusaarluartorujussuuvoq. Suu. Ilimagineqarpoq isernissaa. Allanik unammisut pissanganartui tassaapput soorlu Siumukkormiuni Ole Dorphip borgmesteritut kinguartissaatut oqaatigineqartartoq Palle Jeremiassen taavalu Anne Lone Bagger imminut qanittuararsuupput. Taava aamma Demokraatit isertitaqarput. Nalunanngitsumik Lina Ravn Davidsen taaguunneqarluartorujussuuvoq. Aamma Anton Frederiksen pissarsingaatsiarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Tassa Aqqalu Clausen Jeremiassen borgmesterinngornissaa ilimanaateqarsinnaava, qanoq ilimanaateqartigiva? Apeqqutaavugut amerlanerussusiisussat kikkuunersut. Ii. Suu. Tassa nalunartutut una isikkoqartoq. Ja. Ila. Suu. Qaasuitsup Avannaani. Aajukua. Kikkunnut aqunneqarumaarnersoq. Aajukua Qaasuitsup Avannaani qinerneqarnerpaavoq Aqqalu Clausen Jeremiassen 515 qinerneqarsimalluni. Aap. Qinerneqangaatsiarpoq. Kisianni ukunani qulini allanut atassuteqannginnami. Amerlanerussusiisinnaasumik, ila. Suleqateqartariaqassapput. Suu. Kisianni quliinnaannginnamik. Aap. Suu. Ilaasortassat. Sytteniusussaapput, ila. Sytteniusussaapput. Aajuna tamakkiisoq. Siumut 2154, 47,6 procentinik siuariangaatsiarsimalluni. Suu. Atassullu Siumullu tassami siuariartussaapput soorunalimi una nutaajugami. Tassa nalunarunnaarpasippoq aamma. Kisinneri ajorput. Kisinneri ajorput. Immaqa kukkusoqarsimavoq. Naamik. Sunaana ajortoq. Suna eqqarsaatigai. Unaana fordelingi ajunngilaq kisianni kisitsisitai ajorput. Qaasuitsumuna avannaa tamarmi uuma takussutissarigaa. Avittussaagami. Avannaata. Tassa qaasuit avannaa. Ajunngilaq. Taajus. Anersiartorsimavoq 63 procent. Taakkunanngalu affaa nulaarlugit Siumumut taasisimapput. Tassa Siumukkunninngaanniit siuttuuffigineqassasut aamma. Soorlu ila qularnaatsoq. Ja. Suu. Aap. Tassa qanormaa borgmesterinngornissaanut ilimanarsinnaasoq. Attaveqarfigissavarput telefonikkut. Palle Jeremiassen attaveqarfigissavarput. Palle Jeremiassen, qanoq ippa ukua kisitsisit takullugit? Nuannaarpunga Siumumut taamatut annertigisumik qinersisoqarsimammat, kisianni ukua kisitsisit takutippaat tamakkiivittumik amerlanerussuteqanngitsumik taamaattumik partiinut oqaloqateqartariaqartumik. Taanna ingerlattariaqassavarput unnuaru immaqa aqagulu. Taakku ulluni tulliuttuni. Kisianni nuannaarutigivara Siumut qinersisut affai angullugit taamatut taaneqarsimammat. Kisianni aamma soraluara tassumminngaanneermat Aqqalu Jeremiassenip taanna assut pilluaqquara angusaanut. Taamaattumik ulluni tulliuttuni taakku isumaqatiginninniarnerit ingerlattussaassapput. Kisitsisit takutitassat ukua taakkuuppata. Naatsorsuutigisinnaaviuk, taamatut apeqqutissaqarpugut. Ila. Unnuaagami. Palle Jeremiassen, ukua kisitsisit taamatut ilimagisimavigit tamakkuninnga takutitsinissaat? Naatsorsuutigisimagaluarpara suli Siumumi amerlanerusinnaassalluta, kisianni malunnaatilimmik Naleraq aamma Atassut taakkua qineqqusaarnermi takutitsilluarnikuupput aammami IA. Taamaattumik taamatut inissinnerat tupassutiginngilara aamma naatsorsuutigereernikuuara arlaannik suleqateqarnikkut aaqqinniarnissaq ingerlanneqarumaartoq. Palle Jeremiassen, kikkut suleqataasussaassasut, suleqatigiissasut, Siumut allallu kikkut suleqatigiissinnaasut illit takorloorpiuk? Tassa oqaatigereernikuuarput partiinut tamanut ammavugut. Aamma kikkut tamaasa oqaloqatigerusuppagut, aamma taanna ammaffigivarput, mattussinikuunngilagut, aamma mattussinianngilagut, pingaarnerutipparput sullitassagut innuttaasut tamakkiisumik amerlanerussuteqartumik sullinneqarnissaat pitsaasumillu, taanna pingaarnerpaajuvoq. Aamma innuttaasut oqartussaaqataanerata annertusarneqarnissaanut tamatta isumaqatigiikkatta taavalu aamma meeqqat tungaannut immikkut iliuuseqarnissaannut tunngatillugu aamma isumaqatigiinnikuugatta, taamaattumik taakku pingaartutut isigalugit isumaqatiginniutigisussaassavagut. Aap. Ja. Suu, Palle Jeremiassen, qujanarujussuaq peqataasinnaavat massakkut. Ja. Pissanganassaaq ullut tulleriit sujumaarnersusi. Unnullu naalluariuk. Qujanaq ilissilu. Suu. Tassa unnuk naanialeqaaq. Borgmesterinngorsinnaasut ukua. Aap. Tassa massakkut kisitsisaasut nalunaaqutaq taamaalinerani soorlu takusinnaapajaalerigut kikkut kommunini siuttunnguatarsinnaasut. Avannaaninngaanniit aallartikkutta, Qaasuitsumi borgmesteriusoq Ole Dorph, tassa januaarip aallaqaataata tungaanut borgmesteriussooq. Kingorna Qaasuit Kujataani soorlu Ane Hansen Inuit Ataqatigiit inissikannersoq. Taavalu aatsaannguaq oqaloqatigisarput Palle Jeremiassen soorlu imaassinnaasoq. Apeqqutaavoq suleqatigiissinnaanersut. Aamma suleqataasussat ilumut borgmesteritut tiguniarumaneraat. Ila, aamma tamakkorpassuit. Ja. Apeqqutaassagamik. Qeqqata Kommuniani Malik Berthelsen soorlu aamma qularnaatsoq. Asii Chemnitz Narup. Ila. Allaninngaanniit. Ila, qularnannginneruvoq. Takusinnaavarput qeqqani Siumukkormiut arfineq-pingasuni ilaasortaatitaqalersut. Taavalu apeqqutaassaaq kikkut aalajaatsumik, patajaatsumik aqutsissagunik ilassarsiussanersut kikkunnillu ilassarsiussanersut. Taavalu Sermersuumi Asii Chemnitz Narup aamma taanna qularnanngilaq. Taavalu Kujallermi Kiista B. Isaksen. Aap. Eqqarsaqqaartariaqarputit apeqqutaavoq qanoq Sermersuumi ilaasortanngortut katitsiaanersut. Aap. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq Asii oqaaseqarnissaminnut tunuarsimaarallarmat. Ila. Kikkorpiaat qanoq suleqatigiissanersut aalajangiisuusussaaq. Demokraatillu. Ja. Immaqa, ila. Nalunarput. Suu, ullup ingerlanerani paasinarssilluarumaarput tamakkiisumik. Ila. Tassalu Kommune Kujallermi. Suu. Aamma oqaloqatigaarput Kiista P. Isaksen. Suu. Kisianni qanorluunniit ila katitsigaagaluarunik. Taava qularnanngitsoq ataasiuvoq amerlanerpaat nutaajupput. Suu. Asii Chemnitz Narup tassaniiginnassappat taanna allanngussanngilaq. Kisianni nutaat takkuttut taakkua borgmesterinngortussatut ilimanaateqartut. Allaanerupput, nikittoqarput tassuunakkut. Suu. Suu. Ja, tamakkuupput tassa unnummut paasisagut, ullullu ingerlanerani paasiumaarpagut kikkut. Ila, tamakkiisumik paasiumaarpagut, taannalu pissanganarpoq. Qujanarujussuaq pulaartusi ilissi unnuk manna maani issiaqatigisinnaagatsigut aamma pissarsiaqarneqaasi, neriuppunga pissarsiaqarluarumaarput. Neriuppunga aamma isiginnaartusi ilissi pissarsiaqarluarumaartusi ila. Aappi. Suu. Suu, qujanaq, qujanarlu avalaakkama. Ila. Godnat. Unnuk takisooq. Suu. Naavoq, qujanarujussuaq unnuk manna. Qujanaq ilissi. Qujanaq.